أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا فتاه يا عليم يا فتاه يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح. اللهم إنا نسألك علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامع في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وعملي من عمله وخلقي من خلقه ونيتي من نيته ووجهتي من وجهته وقصدي من قصده وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى عبد الحسر وعلى الحاضرين والحاضرات. يا نور يا نور يا نور اجعلني والحاضرين والحاضرات نورا بحق النور. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمقون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون. فسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون وعلينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ولا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إذ الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المسخون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا ضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون
فذللنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون ما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم ألا وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم بكنفك وعيادك وجوارك وأمانك وحسبك وحرصك وكنفك من شر كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإذا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولقراباتنا ولمعلمنا وذوي الحقوق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أحبنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتبعة له ظاهرا وباطنا بلطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله فتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده آمنت بالله العظيم وكفرت بجبت وتغد بالعروة الوثقى الأنفسام لها الله سميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى الانفصام لها الله سميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى الانفصام لها والله سميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربنا بالإسلام دين أحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك من نعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم اغفرني من بين يدي من خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير. أمسينا وأمسح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا الليل فتحه ونصره ونوره وبركاته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا الليل وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أمسى به من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك ولك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم على آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة. الحمد لله رب العالمين أنعمت عليهم وغضب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انقلنا والمسلمين من السقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمن ومن الفقر إلى الغنى ومن العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم إنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المسعود بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم إنا أسألك التوفيق لمحبك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك. إلهي يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين أسألك تأهلا بك واستغراقا بك ولطفا شاملا من لدن ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة بالحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتعبد لا يشبه تكبر ولا عتو ولا فساد إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبع هداه. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أوزعنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه واصلح لنا في ذريتنا إنا تبنا إليك وأنا من المسلمين. اللهم بارك لنا في أولادنا ولا تضرهم وارزقنا برهم واجعلهم قرة عين للنبي صلى الله عليه وسلم ولوالدهم. اللهم فقههم في الدين وعلمهم التأويل وادهم إلى سواء السبيل. اللهم أنبتهم نباتا حسنا واجعلهم هادين مهتدين واجعلهم من العلماء العاملين وعبادك الصالحين.
اللهم ارض عليهم وأعنهم ووفقهم لمحابك وطاعتك ومرضاتك وعلمهم ما ينفعهم وعلمتهم اللهم سهل أمورهم وأصلح أحوالهم وأعمالهم ونياتهم اللهم أحيهم حياة طيبة في الدنيا والآخرة اللهم احفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن ومن الأذى وكل سوء اللهم سلمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أعنهم على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أحسن عاقبتهم في الأمور كلها وأجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أمتهم بأسماعهم وأبصارهم وقوتهم في سبيلك واجعل هواهم تبعا لما جاء به حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم آت أعمارهم في طاعتك وتقبل منهم إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani alhamdulillahil qadimil awwali al-akhiril baki bila tahawuli summa salat wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi wa ba'du fa'lam wujubil ma'rifah min wajibin lillahi isrina sifa fallahu mawjudun qadimun mukhalifun lil khalqi wal itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa qadir muridun alimun bikulli sami'un il-basiru wal mutakallimu lahu sifah sab'atun tandadimu fa qudratun iradatun sam'un basar hayatun il-ilmu kalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa adlihi wa kulli mumkinin kafilihi arsala anbiya bil fadha bisidqi wa tabalighi wal amana wa jaizun fi haqqi min bighairi naqsin ka khafifil maradi ismatuhum ka sairil malaik wajibatun wa fadalul malaika wal mustakhilu diddu kulli wajib fafar li khamsina bi hukmin wajibin amsatin wa isrina lazim kulla mukallafin fahaqqi waqta hum adamun idrisunun huduma salih wa ibrahimun kullumun Lutun wa Ismailun Ishaqun kada Yaqubu Ayubu tada Syu'aibu Harun wa Musa wal Yasa Dzulkifli Daud Sulaimanu Taba Ilyasu Yunus Zakaria Sawataha Khatimun Dakhaya alaihimus salatu wassalam wa alihim madamatil ayam wal malakul ladzi bila abin wa la syurba wa la nawma lahum tafsilu asrin minhum jibril mikalu israfilu israilu munkar nakirun wa raqibun wa atitun malikun tahda arba'atum min kutubin tafsiluha Taurat Musa bil huda tanzil Zaburu Dawud wa Injilu ala Isa wa Furqanun ala khairil wa suhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alim wa kullu ma ata bihi rasulu fa haqquhu taslimu wal qabulu imanuna bi yaumin akhirin wa kullu ma kana bihi minal ajab khatimatun fi dzikril bakil
مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسي وأمه آمنة زرية أرضعته حليمة سدي مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمن ثلاثة من الذكور تبهم قاسم وعبد الله وهو وطهير بدين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سري وأمه مارية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فهو بهم وليجا وأربع من الإناث تذكر رضوان رب يذكر فاطمة زهراء بالها علي وابنهما سبطان فضلهم وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت رضية عن 9 نسوات وفاة المصطفى غيرنا فاختارنا النبي الموت عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزيد قد جويرها للمؤمنين أمهات مردية حمزة عمه وعباس عمته صفية ذات اهتداء هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس وبعد إسراء عروج للسماء نبي ربا كلما من غير كيف وانكسار وافترض عليه 5 بعد 50 وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بالامتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفى أهله وهذه عاقبة مختصة وللأوام سهلة ميسرة ندم تلك أحمد المرزوق وينتمي للصديق المفقود والحمد لله وصلى وسلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرسل وكل من بخير حج يقتلي وأسأل الكريم إخلاص الأمر ونفع كل من بها قد استحال أبيتها ميز بأد الجوم ريحها لي حي غر جمالي سميتها عقيدة العوام من واجب في الدين بالتمام. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wakhlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan Allah, pecinta Al-Quran, pecinta zikir, pecinta selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama kita menghaturkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian.
Selawat dan salam mudah-mudahan selalu tetap dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan orang-orang yang selalu mengikuti, mencintai beliau sampai hari kiamat. Al-Faslur Rabi', fasal yang keempat, fil kutubis samawiyah, menjelaskan di dalam kitab-kitab langit atau al-kutub al-mudawwanah al-arba'ah, as-suhuf, al-kutub al-arba'ah, kitab-kitab al-mudawwanah al-arba'ah. Qala Nadim, berkata Nadim, arba'atun min kutubin tafsiluha, Tauratu Musa bil huda tanziluha, Zaburu Dawuda wa Injilu ala Isa wa Furqan ala khairil malah. At-Taurat, yang dimaksud Taurat, kila dikatakan makhudun min warazan ay kharaja narahu, yakni keluar cahayanya. Fa innaha nurun wa diyaun. Kitab Taurat ini adalah kitab yang bercahaya, yakni kemanfaatannya wadiyaun dan jelas. Az-Zabur Alkitab wa utliqa ala kitabu Dawud, dimutlakan atas kitabnya Nabi Dawud alaihi salam. Al-Injil, kitab Injil, kila ma'khudun minan najli wa huwa istikhrajun khulasatu syai'in wa summiya kitab Isa alaihi salatu wassalam listilasihi nurat Taurat wa minhu kila lil walad najlu abihi listikhlasihi minhu wa kila kalimatun yunaniyah ma'naha al-busra. Yang dimaksud dengan Injil yaitu pengambilannya dari lafaz najli. Najli itu adalah pengeluaran khulasohnya sesuatu, ringkasan dari sesuatu. Yani dinamakan kitabnya Nabi Isa itu karena kitabnya Nabi Isa ini meringkas, ya, meringkas daripada isinya kitab Taurat. Ringkas isinya kitab Taurat. Kalau mau diucapkan yang lebih mendetail lagi, najlu abihi kila liwalad, diucapkan seorang anak najlu abihi, yakni ringkasan dari orang tuanya. Anak itu kan nurun kepada orang tua, anak itu nurun dari orang tua. Adapun ada juga yang mengatakan kitab Injil ini kitab Yunani, maknanya adalah al-busra, kabar gembira. Di kitab-kitab itu namanya begitu. Kemudian Al-Furqan, kitab Furqan, ismu min asma'il Qur'an, yaitu ismun, nama min asma'il Qur'an, daripada nama-nama Al-Qur'an. Maknahu artinya al-fariqu, pembeda bainal haqqi, antara yang hak, wal batili, dan yang batil. Al-mala'u, ya, ala khairil mala'i. Di sini arti al-mala'u asraful qaum, kaum yang paling mulia. Ini orang yang paling mulia. Wal muradu bihi hada, wal muradu bihi huna, yang dimaksud di sini adalah al anbiya wal mursalun, paling mulianya nabi dan utusan. Wa huwa khairul mala'i, yaitu orang yang paling mulia Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya begitu. Al-Mala'u adalah wa furqanun, dan kitab Quran yang diturunkan kepada khairil mala'i, sebaik-baiknya makhluk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian al-syarhu, penjelasannya. Yajibu ala kulli mukallafin ayya'taqida annallaha anzala kutuban samawiyah auhaha ila rusulihi wa anbiya'ihi fa wa minha mudawwanah wa minha ma la ilma lana bihi. Wajib atas setiap orang mukallaf, semuanya, ya, orang yang sudah dewasa, ayat takidah, hendaklah dia meyakinkan annallaha anzala kutuban samawiyah,
bahwa Allah telah menurunkan kitab-kitab langit. Kalau turun kan dari langit ya, cuma istilahnya aja. Yang diwahyukan kitab-kitab itu kepada para utusan dan para nabinya. Nah, sebagian daripada kitab-kitab itu memang jelas ya. Sebagian lagi kita tidak mengetahui berapa banyak kitab-kitabnya Allah yang diturunkan kepada para utusan, kepada Rasul. Ini tulisan lembaran. Wa amal al-mudawwanah fa arba'atun fahya. Adapun yang jelas itu ada yang jelas ya, yang jelas kepada manusia itu fa arba'atun, ada 4 kitab. Nomor 1 At-Taurat, yaitu kitab Taurat allati nazalat ala Musa. Yang turun kitab Taurat ala Musa alaihissalam kepada Nabi Musa. Nabi Musa dituruni kitab Taurat. Dulu sudah pernah ceritakan ketika Nabi Musa menerima firman Allah yang di pertama dulu. Qala Allah Ta'ala inna anzalnahu Taurata fiha hudan wa nur. Inna anzalna, sesungguhnya kami menurunkan at-Taurata, atas kitab Taurat, fiha, di dalamnya hudan, petunjuk, wa nurun, dan cahaya, penjelasan maksudnya. Cahaya itu menerangkan. Faqala ta'ala wa laqad ataina Musa wa Harun al-furqana wa diya'an wa dzikran lil muttaqin. Dan benar-benar telah mendatangkan kami Musa atas Nabi Musa, wa Harun, dan Nabi Harun, al-furqan. Al-furqan yaitu pembeda, dikatakan al-furqan juga. Wadiyaan, dan cahaya, wa dzikran, dan sebutan, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Wa hadhihi Taurat, kitab Taurat ini yang diturunkan kepada Nabi Musa, qad harrafaha aktsaru man kanat min ruhbanil yahudi. Benar-benar telah merubahnya aktsaru makanat, yang lebih banyak, kanat, yang ada, min ruhbanil yahudi, daripada pendetanya orang Yahudi. Nah, kitab Taurat ini yang ada sekarang itu sudah banyak dirubah oleh orang-orang Yahudi, pendeta Yahudi, ulamanya Yahudi, orang Yahudi. Mereka sudah merubah daripada kitab Taurat ini. Isinya kitab Taurat telah dirubah oleh mereka, liyukhfu, agar mereka menyamarkan ma fihi minal haq, barang yang di dalamnya daripada barang yang hak. Tutup-tutupi sudah mulai. Nah, mereka ini menutup-nutupi yang benar, dirubah sama mereka. Falladhi indahu minat Taurat as-sahiha wa ba'duha faqat. Sedangkan yang ada di dalam kitab Taurat mereka yang sekarang, yang asli, yang benar itu cuma sedikit, tapi lainnya sudah dirubah-rubah semua. Kepentingan pribadi ya, untuk kepentingan pribadi dan kepentingan golongan mereka. Karena mereka tidak mau tunduk kepada Allah ya. Jadi karena tidak mau tunduk sama Allah, mereka robah-robah aja. Di antaranya yang mendukung kepada Nabi Muhammad SAW, mereka robah. Waqad asbat Allah hadas tasrif fi qaulihi, dan telah menetapkan Allah atas perubahan ini di dalam firman-Nya di Al-Qur'an. Afatatma'una ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallah tsumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Afatatma'una, apakah kamu mengharapkan untuk beriman kepada kamu, orang-orang Yahudi,
Waqad kana, dan benar-benar ada, fariqun, sebagian golongan, bainahum, di antara mereka, yasma'una kalam Allah, mereka itu mendengar firman Allah. Ini yang langsung dari Musa ya. Firman Allah yang langsung dari muka mereka, dari Musa, mereka juga mendengar ya. Mereka tahu dari Nabi Musa. Tsumma yuharrifunahu, kemudian mereka merubahnya. Mimba dima akalu, setelah mereka memikir-mikirnya, wahum ya'lamun, sedangkan mereka mengetahui. Jadi dirubah. Kitab Taurat itu sudah dirubah. Jadi banyak sekali robahan, cuma sedikit yang asli, sedikit karena dirubah oleh mereka karena ada kepentingan mereka. Wa qaulu ta'ala minal ladzina hadu yuharrifunal kalima an mawadhihi, daripada orang-orang hadu yang mendapat petunjuk, yuharrifuna, merubah mereka al kalima, atas kalimat-kalimat, an mawadhihi, atau ke atas firman-firman Allah, an mawadhihi, dari tempat-tempatnya. Ini mereka sudah merubah. Jadi bagaimana kita nggak bisa beriman kepada yang kitab yang ada. Yang kita beriman itu kepada kitab yang asli dulu. Nah yang ada sudah ada perubahan, dirubah sama mereka ya, sama ulama-ulamanya, dikatakan pendeta-pendeta, maka dirubah kitab ini untuk kepentingan mereka. Yang kedua, Az-Zabur, kitab Zabur, alladzi nazala ala Dawud alaihi salam, qala ta'ala wa ataina Dawuda zabura. Kitab Zabur yang turun atas Nabi Dawud, Allah berfirman wa ataina, dan aku mendatangkan Dawuda, Nabi memberikan aku Dawuda, Nabi Dawud, zabura, kitab Zabur. Ulama ada yang mengatakan kitab Zabur itu banyak isinya, yang terbanyak adalah doa-doa ya, kata-kata mutiara ya, wirid-wirid, itu banyak di kitab Zabur Nabi Musa, Nabi Dawud. Kemudian yang ketiga adalah Injil, alladzi nazala ala Isa alaihissalam, Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa. Qala ta'ala wa qafaina alaihi ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima baina yadayhi minat Taurat, dan menepatkan kami ala atharihim, atas sisa-sisa mereka, bi Isa, dengan Nabi Isa ibnu Maryam, putrinya Maryam, musaddiqan, untuk mendukung, lima baina yadaihi, daripada barang yadaihi, di hadapan mereka, minat Taurat, daripada kitab Taurat. Nabi Musa, Nabi Isa itu diberi kitab namanya kitab Injil. Kitab Injil ini berfungsi untuk menyempurnakan kitab Taurat. Kitab Taurat disempurnakan oleh kitab Injil. Faqad dakhalaha, dan benar-benar memasukkan atas kitab Injil, ma dakhalaha, sesuatu yang memasukkan mereka, minat takhrifi, daripada perubahan, bi aidi aktsara, dengan tangan-tangan, ini perbuatan orang yang banyak, mangkanat daripada ada mereka, min qasawatun nasara, daripada pendeta-pendetanya orang Nasrani. Nah, kitab Injil juga gitu, nyempurnakan kitab Taurat, tapi banyak perubahan, dirubah ya, dirubah oleh mereka itu, dirubah. Jadi Injil itu dirubah sudah, yang ada sekarang ini nggak asli lagi. Jadi bagaimana kita nggak beriman kepada Injil yang sekarang? Ya enggak, karena dia sudah perubahan, nggak aslinya, bukan aslinya semua seperti itu. Qala ta'ala wa minal ladzina qalu inna nasara akhadna mitsaqahum fa'afanasu khaddan mimma dzukiru bihi fa'aghrayna bainahumul adawata wal baghdha ila yaumil qiyamah wa sawfa yunabbihumullahu bima kanu yasnaun
Ya ahlal kitab qad ja'akum rusuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Allah Ta'ala berfirman, wa minal ladzina qalu inna nasara, dan sebagian daripada orang-orang yang mengaku kami adalah orang-orang Nasrani. Akhadna mitsaqahum, kita mengambil perjanjian dengan orang Nasrani, kata Allah. Ada perjanjiannya, perjanjian mitsaqahum. Fanasu khaddan mimma dzukiru, maka mereka melupakan. Artinya melanggar perjanjian mereka itu. Khaddan mimma dzukiru, bagian daripada yang disebut. Faqraina bainahum, maka aku jadikan mereka, bainahum, antara mereka, al-adawata wal baghdha'a ila yaumil qiyamah. Aku jadikan di antara orang-orang Nasrani itu apa? Permusuhan, al-adawah, permusuhan, wal baghdha'a, saling marah. Jadi sampai sekarang ya, ila yaumil qiyamah, sampai nanti hari kiamat. Orang-orang Nasrani itu banyak ya, alirannya banyak. Ada apa? Kristen Protestan, ada Kristen Ortodok, ada Kristen ya, macam-macam ya. Satu sama lain itu mereka apa? Mereka itu berselisih, padahal sama-sama Kristen. Injilnya sama ya. Cuma mereka itu mengambil daripada apa? Untuk kepentingan mereka. Jadi mereka itu bertengkar terus sampai kapan? Sampai nanti hari kiamat. Wa sawfa yunabbiuhumullahu bima kanu yasnaun, dan Allah akan memperjelaskan nanti dengan apa yang mereka perbuat. Nah, karena mereka nggak mengaku salah, nggak ngaku bahwa mereka itu merubah. Nanti di akhirat akan dijelaskan oleh Allah. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, maksudnya Nasrani, Yahudi. Qad ja'atkum rusuluna, benar-benar telah datang kepada kamu sekalian utusanku, yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab, yang akan menjelaskan kepada kamu banyak nanti yang kamu sembunyikan daripada kitab. Wa ya'fu an katsir, dan akan memaafkan dari yang banyak. Nanti ya, kata Allah, orang ahli kitab akan datang, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya kitab-kitab ini nanti terkumpul jadi satu Al-Quran ya. Jadi kitab-kitab yang dipalsu, yang dirobah dulu itu disempurnakan oleh Al-Quran, dan Al-Quran yang akan menjelaskan semuanya. Nah, cuma mereka tidak dapat hidayat Allah, tetap aja mestinya orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani itu harus mengikuti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu perjanjiannya ya. Allah mengingatkan dalam Al-Qur'an. Walladzi yu'tabiru qariban minasiha bainal anajil huwa Injilu Barnabah. Injil Barnabah. Adapun yang dihitung yang dekat daripada yang betul, ada ya. Banyak kitabnya orang Nasrani ini. Injilnya itu macam-macam banyak. Cuma di sini ulama mengatakan yang paling dekat, yang paling banyak betulnya, yang sahnya daripada Injil-Injil yang tersebar itu adalah yang bernama Injil Barnabah. Dulu kita punya itu Injil Barnabah, cuma hilang di mana. Pernah dapat satu Injil Barnabah. Fa innahu yukhaliful anajil. Fa innahu, sesungguhnya Injil Barnabah yukhaliful anajil, yaitu beda dengan Injil-Injil al-mutadawalah yang ada ya, al-haliyah allati wadu'aha, yang diletakkannya Mata wa Yuhana wa Dalufa wa Marqos mukhalifatun kabiratun. Ini Injil-Injil yang dikarang ya, dikarang Injil itu. Injil itu baru ada itu setelah 200 tahun Nabi Isa meninggal. Jadi nulis orang, nah, dikatakan ini Injil, ngikuti ya, ngikuti. Banyak itu diantaranya itu. Ini dengan kisah sejarah yang sangat panjang sekali, banyak Injil-Injil itu. Ada Injil Kulon, nah,
yang di Indonesia ini ya. Nah, Injil Quran. Kemudian kitab yang keempat, kitabnya Allah, yaitu Al-Qur'anil Karim, yaitu kitab Qur'anul Karim alladzi nazala ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala inna nahnu nazzalna 'alaikal Qur'ana tanzila. Sesungguhnya kami menurunkan atas kamu Al-Qur'an surat Al-Insan. Jadi Allah langsung yang menurunkan Al-Qur'an. Nah, dikenal kalau kita ini turunnya Al-Qur'an itu namanya hari nuzulul Qur'an. Nah, ada peringatan 17 Ramadan ya, 17 Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an sekaligus ditaruh di langit pertama. Kemudian Al-Qur'an diturunkan ayat demi ayat selama 23 tahun lebih. Nah, disitulah kemudian jadi Al-Qur'an. Wa qala ta'ala wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alaihi. Dan sesungguhnya kami menurunkan kepada engkau Muhammad Alkitab bil haqqi dengan benar, musaddiqan membenarkan, yakni menyempurnakan daripada lima baina yadayhi minal kitab, daripada kitab-kitab yang dahulu, dan menjelaskan atas itu semuanya. Nah, jadi Al-Quran inilah yang mencakup dari kitab-kitab, mulai dari kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil dan seterusnya. Walaupun kitab-kitab itu sudah dirubah-rubah, tapi aslinya ada di Al-Quran. Aslinya ada di Al-Quran. Cuma karena orang itu tidak dapat hidayah, jadi tidak mau ikut. Tapi banyak orang-orang Nasrani, pendeta-pendetanya, ulama-ulamanya, yang ketika melihat Al-Quran, mempelajari Islam, mereka itu kemudian mengakui Islam. Ada juga sebagian orang itu. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran, dzikra Al-Quran, wa inna lahu lahafidun, dan sesungguhnya aku yang menjaganya. Al-Quran itu diturunkan oleh Allah dan langsung dijaga oleh Allah. Jadi nggak bisa dirubah. Kalau Taurat apakah ya cuma lain Al-Quran ya. Al-Quran ini diturunkan oleh Allah dan langsung dijaga, nggak bisa dirubah. Al-Quran tidak bisa dirubah walaupun satu harokat fathah nggak bisa dirubah. Ini sudah mukjizatnya Al-Quran karena Allah sendiri yang menjaganya. Jadi nggak ada. Seumpama ada orang Yahudi, Nasrani yang mau merubah-rubah Al-Quran, banyak sampai sekarang ini ya, dirubah Al-Quran, dirubah ayatnya, tapi ketahuan terus nggak bisa. Jadi satu huruf pun nggak bisa dirubah. Kalau yang lainnya dulu dirubah sama mereka itu, Taurat dirubah, kitab Injil dirubah ya, dirubah, hukum-hukumnya itu dirubah sama mereka. Tapi Al-Quran itu tidak bakal bisa dirubah karena yang menurunkan Allah dan langsung dijaga oleh Allah. Wa anzala Taurata wal Injila min qablu hudan linnasi. Jadi, dan aku menurunkan Taurat dan Injil sebelumnya untuk petunjuk manusia. Tapi ini juga begitu Al-Quran, karena Injil dan Taurat itu petunjuk, maka Al-Quran ini yang menyempurnakan juga petunjuk. Jadi isi asli di Taurat, isi asli di Injil ada di dalam Al-Quran. Ini orang-orang yang mengetahui begitu. Nah, karena ini juga petunjuk Al-Quran ini. Kemudian wa asma'uhu arba'atun, namanya Al-Quran, wa asma'uhu arba'atun, Al-Quran. Al-Quran, nomor satu Al-Quran, wa tarkul hamzah lughatan Quraisy. Al-Quran,
ada juga. Al-Quran ada juga, bacaannya lain-lain ya. Lughatnya orang Arab Quraisy. Wal kitab, namanya juga Al-Quran itu dinamakan kitab. Wadzikri, dan zikir, namanya Al-Quran. Wal furqan, dan Furqan juga namanya Al-Quran juga Furqan. Kama dalat alaihil ayatu sabiqah. Nah, sebagaimana yang telah disebutkan pada ayat-ayat yang tadi itu ya. Al-Quran, terus Az-Zikra, macam-macam. Ini Al-Quran. Wa adadu ajzaihi, adapun hitungan juznya, sudah jelas lah. Hitungan juznya adalah 30 juz. Itu nggak ada perubahan ya, nggak ada perubahan. Makanya perubahan Quran itu satu sedikit ketemu, karena perubahan Quran itu ditulis itu ada pentaskehnya. Atau ada orang merubah, banyak orang yang hafal Al-Quran. Nah ketika dibaca, loh kok orang yang hafal salah ini, karena banyak penghafal Al-Quran atau orang-orang yang hafal Al-Quran dalam Al-Quran ini. Al-Quran itu mudah dihafal. Nah, Al-Quran ini mukjizatnya, Al-Quran mudah dihafal bagi orang yang mau hafal. Ada dua ya, orang hafal Al-Quran itu ada dua, sama dengan pasar itu ya. Pasar itu ada pengecer, ada apa? Ada grosir, ada eceran ya. Nah, Al-Quran juga gitu ya. Al-Quran ini ada grosir yang 30 juz itu namanya grosir. Kalau yang eceran ya, ada yang hafal qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, itu ngecer ya. Hafal juga, hafal Quran itu juga, cuma ngecer ya. Kalau yang grosir 30 juz hafal sudah dia itu. Nah, dan ada orang baca Al-Quran, hafal Al-Quran itu baca hafal tapi nggak ngerti, banyak. Hafal Al-Quran cuma nggak ngerti apa artinya, pokoknya hafal aja sudah. Seperti anak-anak itu kan hafal-hafal tapi artinya nggak tahu. Nah, ada orang hafal Al-Quran langsung sama artinya, langsung sama tafsirnya. Nah, itu yang paling bujur ya. Tapi apakah boleh Al-Quran itu baca aja nggak ngerti nggak apa-apa. Nggak ngerti tetap dapat pahala. Bisa membaca Al-Quran dengan baik bagus, bisa membaca Al-Quran dengan terbata-bata bagus juga. Jadi nggak nolak ya Al-Quran, semuanya bagus. Orang yang berhubungan dengan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran itu selalu bagus, selalu bagus. Jadi ini Al-Quran. Wa adadu suwarihi, adapun hitungan surat Al-Quran 114 surat. 114 surat. Wa adadu ayatihi qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu 6.616. Nah, jadi ayatnya 6.616. Ini bisa buat jimat ya. Hitungan ini 114. Terus 6.616. Ini tulis saja. Nah, itu apa ayatnya Al-Qur'an. Kemudian wa adadu kalimatihi, adapun hitungan kalimah. Kalimah itu Allah ya. Kemudian satu kalimat ya. Kalau ayat tadi lain, ini kalimatnya Al-Qur'an itu 88.934. Ada ya. Ada kalimatnya 88.934. Hah? 77.934 kalimat. Adapun hitungan hurufnya wa adadu hurufihi 333.671 huruf. Nah, itu hurufnya ya, hurufnya. Nah, ini bisa dibuat. Nah, kalau memang sampai sengaja untuk Al-Qur'an ya jangan dibawa ke WC ya. Karena ini hitungannya.
Cuma ikhtilaf ulama mengatakan wa hadzal kitabil aziz qad hafidhahullah hatta wasala ilana biduni takhrifi wala tabdil. Jadi Al-Qur'an ini sampai kepada kita sampai saat ini. Kan dulu orang itu hafal-hafal aja. Kemudian zaman zaman Abu Bakar itu, kemudian zaman Umar bin Khattab itu mulai dikumpulkan Al-Qur'an. Zaman Utsman bin Affan Al-Qur'an sudah terkumpul ya. Nah, makanya sekarang itu dikatakan Quran Rasmul Utsmani ya, tulisannya. Tapi dulu itu Al-Qur'an ini nggak ada titik. Pertama huruf Arab itu nggak bertitik, nggak berharakat, tulisan aja huruf. Nggak tahu ba itu seperti apa, tak seperti apa, kok sama. Tapi karena orang-orangnya sudah hafal Quran, ya biasa aja, tahu betul, sudah dicek betul ya. Kemudian ditambah lagi oleh ulama titik-titiknya. Nah, ulama-ulama yang ahli dalam Al-Quran ya. Nah, kemudian ya, wah, Quran itu ya dulu nggak ada titiknya, nggak ada harakatnya. Sekarang ada. Itu ulama yang memberi ya. Kemudian ditambah titik-titik, tahu oh kalau ba itu titiknya bawah, kalau tak itu titiknya 2, dan seterusnya. Jim yang gini itu ada titiknya. Dulu enggak dulu. Nah, kemudian setelah itu ditambah harokat. Nah, kemudian tajwidnya ya. Itu ulama. Dulu enggak ada orang baca Al-Quran pakai tajwid itu. Ya biasa aja. Tapi karena orang hafal langsung yang dari Allah Rasulullah kemudian kepada mereka itu persis sudah. Ya, persis, enggak ada perubahan. Nah, kemudian ditambah seperti itu. Nah, membaca Al-Quran, membaca dengan tajwid fardu kifayah. Orang belajar tajwid itu fardu kifayah. Membacanya wajib pakai tajwid. Nah, jadi gitu ya. Jadi Al-Quran, mushaf yang ada yang tertulis di dalam Al-Quran ini fi jamil atwar al-mukhtalifah muhaiminan alaihi bi alafil uluf minal hafadha bi jamil alamil islami ya. Jadi Al-Quran yang sudah dibaca dan dihafalkan oleh orang-orang ini sudah berjuta-juta orang yang hafal Al-Quran di seluruh dunia. Jadi orang yang hafal Al-Quran itu berjuta-juta ya. Di Indonesia aja berapa, di Mekah banyak berjuta-juta ya. Jadi wala tazalul hal kadzalika ila usrin hali, terus keadaan orang-orang hafal Quran ini sampai sekarang ya. Karena apa? Karena Al-Quran ini dijaga oleh Allah. Jadi nggak bakal Al-Quran itu dirubah, nggak bisa berubah. Sampai kapan? Sampai hari kiamat. Sampai nanti pada suatu zaman Al-Quran itu akan hilang hurufnya. Itu sudah para kiamat dah. Jadi semua mushaf itu yang ditulis Al-Quran ini semuanya nanti hilang. Orang nggak bisa lagi ngapalkan Al-Quran, kecuali yang langsung dari mulut ke mulut. Itu sudah tandanya sudah dekat kiamat. Nah, tapi mudah-mudahan dijauhkan ya, masih jauh kiamat. Sampean sempat punya anak cucu ya, cicit. Apa lagi habis cicit apa? Habis cicit apa? Bawahnya cicit apa? Cucu, cicit. Apa lagi? Nggak tahu nanti. Nah, jadi itulah. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan Al-Quran, mendapat keberkahan kitab-kitab as-samawi yang asli. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al masa ana hada masa as-solihin. Ya Allah, jadikanlah sore kami ini sore harinya orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asyrafna ala ladha asyrafna atub alaina tauba tawsili kulla hauba
واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى رسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد الصحب والحمد للإله في البدء والتنهي اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت أستغفرك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم